Ia fia lava toi whaatalo whātu isi o tātou atu nui lo ngā tutono le nei vai asu. Ma lor soi fu manuia. E lo mai se tasi le nei o whaopoponga wa tātou tala mai Samoa. Mai le tau tua le loa pei mo le nei aso lulu. Lua se fulu male iwa o mati, lua afe, lua se fulu male tolu. Ia tātou tala to mua. E tolu se fulu tolu tau sanga o se li ave ta avale ua mo lia. Ina ua mali wai se li i le afi o anga o sa anapu. O le nei ali ua maliu, sa o nama mo ai ilunga o le awala. Sa nga isa o le ua mo lia i le ofisa o leo mali poti iai le nei whaalave. Ua mo lia nei le nei ali i le ave ta avale whaatamala. Ua mafu ai le maliu. O le masina fou o le atula ia ilu mo le whaamisinonga. Inisi o tātou tala. O tala mai le whaamisinonga, ua solo fua se tasi o alii mai le mo lianga o le whasi o tangata. Sa tāru sanga le ofisa o leo. E toi whau i tua, le tangi ona olo o malanga, i ngā luenga whaavai taimi le lātou mō li mau tutu. E le ngata i lea, ua mana na o fo i le ainga o le ua maliu, e toi ave i tua la lātou tangi, sa whailoa le fia o le whaamasino, i le matanga luenga o leo, ona o le leanga o le whaatinoina o la lātou ngā luenga. Mā tātou tala whai u mai au se tālia. Ua whailoa i le numero ono a au se tālia i le laka piliki, ia Nathan Cleary, lona ta alo ai mo le laka pi uni i le lumanai. I le taimi nei o loo whaia pea le vevesi i le vao le laka pi liki. Ma le laka pi uni, ta alu ona saini e le alo sa moa ia Joseph Sua Alii, e ta alo i le laka pi uni i le lua afe lua se funu malefaa. Sa whailoa i le pule sili o le laka pi liki, e na te le whaiti o ina Sua Alii i le liu i le liki, ona o le te le o le tupe, ua ia maua ma le whaingo fie. Sa ia whaapea mai foi, o le unia whaingo fi e atu i le liki, e na o le tolu se fulu tolu minute e te taalo ai i le taalonga, a o le liki e lima se fulu fitu minute. Sa ia saunua foi, e toi foi mai asua ali i le liki i le lumanai, o na e sili atu le ola na i lo le uni e pe. Sa whaapea foi o na whaailoa se fina ngalo, o le ali i o Phil Cloud, ua te tau i laka pi liki au se talia, o na whaate aloa sua ali i, ma le toi ta alo i le liki i le taimi le nei, peitai, sa saunoa le pule o le laka pi unia au se talia. A whai ai whaatea i le laka pi liki ia sua lii, o se tūlanga e lātou te fia tele i ai, ma a mata loa i le tausanga le nei, lana kona karate. Ma e whai ua tfo ia tātou pū le tino le nei aso, inisi o to o tonga o saunoanga mai le awhionga le taitai o le tū o loa ngai o le malo, le sunga ya tu le epa takta sa ile le mali le ngoi o le kwa se si ngol bele fene euskal o le alu e fakau i submarine se ko fakau fio se lau milio o lo mo o folinga mai o fakau ke pe se kau o bele me ia le ngau ya Amerika le mele tupu mai mafofo ma katou tula. Le la fe mai ai ai fo ia porketi, no whakao porketi. O saima le malo. E kua e lucia. E whakao ai. E te koe malo siaku le kua ke lea malos. Me kau ko mau ai o saima. E kau o ngā titilo e Australia e topu maola ki di ai ia le tulu o Australia o le me foi langa o lea e masani no tala no ia ia Samoa mai ia whatau e Samoa o mene e pisai malo ki tere e awhoti e se kako marmama era ko papa tawa le merkaua o le kala mua kako i so se malo e mau mai ai kako so kipi mo se lengi e aki nga e kako tawa ka o le merkaku e kako la ma ai malo si mai si ma Australia ile kurale o ko so ku fu sa bo ko maka mai aku moku e a fia i la kuputi o la koe kala mo e la kuputi ai muri pe kako ele mele o malo o moka ko mo
fili tawa le mea e kako aga kako I kako whainga whawo I mea mō mai ai sosangi mō tātou tangata o le mea ronga lua I malon nei e sosangi mai e le titeti no mai ngā lako mea mai sosangi o le mea manga o e kako malo o le mea ngā kau whaita e le o mai me whai me rea mai me rea whai me rea ia ke kilo pe kako marco I mea kako ke manga ile o le ngā mera le o mo mako whaka o kwa ia mea ka ua mo le mako wa asasi ai ia se malo e whai se mea o io ia ma kako malo e ki nganga le fito o le kai me ko fo e koe ni chapipi o ia kua koe whasa au anai wha mau kupe ingi mele kalwhenga tunanga lalina o le mea wha e whai malo e mea ku sosan wha longo le mea whai koe malo sa moa I le mea wha ma ia e sosan I le mea e wha ma sa ai le o mi mea e a mai wha ma e me pipi wa le fo se malo e fia mai ngi ku pe vai mai o le fa ye me pipi o le malo lo ku fo ya o le ma ku ma o ava ya ko fo singa confuso ko a fai efecto so ingala ia I fa por kiki vao seina fo mo se fa te inga ma tunu ula ia e Australia fa maru mai America. Afectoso inila porque kia te o tupu mai se vesinga. E ona virvilia e la sa mo con il mere fe coso inga ne por. e ko ga virvilia fu sa bola ko fela ko papa awa ia ma ku al men so se malo e o mai lo I mo meu international policies e agora malo e me cago muito wa ko vai boy I le ma fama fanga wo Israel man e nga o faia le uma Israel vai pro Israel o le bele e le limo lako e fiu America ka wa faia Israel e le limo lako e ma ko foi la Israel le mo waru fai le bolia avesse la covisa e qua se la era la ka kwa kai e le mi se fa abla me foi la Israel e le foi che se fa kulanga la yo va fa il malo o le si malo e a foi ku maula mo le fa ai a muri e fe ngai no fa a ku fe ngai no fa masaina e pula kako e kako policy se fa e le ya pa se ngai ya kako ke le ya ku kako ya la ko foi me fa kako a se ngai man Ora bella masapia so se kai mia kala mai senga makako e senya fene ka pe fene ka po sai if so swami e mai e fa wai ka ko fa ke le voi ke wai ya me ka ole I wali fene ka mo si e fa ke uri ia ko al malo e beba ma no fo mai ma fa ya fo e o mai tanga fa sa vivi na fa ia la ko fa e fa pena foi la mal fene no nos el faucia fa che tele alcolici ale ole fa va solo I caffè naka
ia ila malai ke lea kai pe o la pe pak ai fa ia exercise ale ole ya e sangara le mo yu malako mo mai e henge mo yu fa ia ka ko ma uskari ya ma usi me ngai ni ko sa ni kala mo sa wa ko ile akuri o ma e ko ya ko ka fa kai fo uskari ya e ba sa ngai fa per mena le tosi le tuelo. Ia o le nasi o to ngai ni sio me o tu tupu i to tono sa mo ma fa fo to sio tato wa tu no mo lo si la fia mai le tau tu ale lo pe sa mo fa afetai tere le mafuta mai to fa soifua